Hello guys, abang ke ani YouTube income. Hello everyone, ang norong ni Esther Debbarma kakhlain rong anu shinifai na hinay box ke to shinia phanangi manna hingke Sanai Kokborok anu kaisa question khlaimani bo hingke anu sungo nung job da hamjak YouTube nei kaini ni bisingo kaisa stress khaini ni sawmano cái job mà này cái sao nó play cái ông hay xin này YouTube or job Bayap song jeng jotono chrai pangsini ma phate okra chakra rok bai phirngui to bojago jodis nung lekha pore gei kolok kotor ungei chakri manya hinke bui bai sak bogje khanai rang pisani bial khema tongnai robar rawi machanai itbatago samungkhlagi machanai buhi besa hamya klagi tongibo doctor tilangi thangjane rang pisa kri khanai aboni bagei lekha pore di chakri nadi hni jeng phirngui to bojago chrai pangsini phiaba bayap song abono tei ang sak sak no ani sago sung phaijago jodi jeng chakri khaya karibo chakri gnang rohai khainai borok rok bai respect rjagei rang pisani bial kri khe tongui mane de hnei abono ang sak sak no belai khe confuse ungei gebangma borok rok no sungnani naikha phiaba ani to kebo phani sinijak kri ang to khoroksa chikon tete youtuber si aboni bagei ang to youtube se samung khaima ba youtube video snamnai rok no sungkha jodi sinung youtube bai job ni bisingo je kuno kaisa chusma khaine hinke nung tamono chus khaine hinei bayap song aboni reply gebang mano jani ja opinion phaikha o sungjanai rokni bisingo kebokhe already no chakri khlaite tei youtube channel khlogoi tongnai rok tongo kebokhe ageo chakri ni bagei ayang uyang guri gei watai no watai hinja satongno satong hinja karei interview robai mani yagulo tabok youtube channel khlogoi tongnai rok tongo kebokhe already no youtube belai kene popular ungjak kotor kotor youtube channel ni unar rok tongo tei tabok je ketal YouTube ni hafaro phai sok phaine rokbo tongo pharingke bayap song ang borok no YouTube by job ni bisingo je kuno kaisa chusma khaine hinai singthanibo borok ni reply tamo hini phaikha abono jeng jotono palke saimanayano omongkha Shankar Jomatia bini YouTube channel ni mungke da Shankar Entertainment bini YouTube channel ni subscriber ongkha 60,000 ni 7 kabangko 28 November 2021 ni bini kaisa blog bo samani tongo chakri ni bagei ayang uyang guri gei SSC exam rok rena mathango hinei da nala ige moi su kotoma rok khaimu jol video ro inge bahagi sma tong ha inge exam ron thang SSC ro gan hiang agorla thang ha inge apro rong ke dorma singsulo ho au rang pai chakri ba live chakri kaisa le tongna nango hinei 2 bosor ni sekango bo chakri na tugui tongmani aboni pore khe 30 tarik January 2022 o kaisa kok khorang channel ni bisingtei srai srai pandao haino hai sungjak pro sabikha chakri mankhe to jawo haifano marks hamyani bagei o chakri no nanai hnei asai manya chakri kotor chikon je manmani abono nong manchi thung hnei ni live nung chakri khainai ro de ma somani tong tru mane joto ni live si mane ni chakri ma ke jaga ka haya de ba agi ni ting si trai front ting si okra no khunla ke chakri ma da bido gaha ke asibar ro da ke apron ting si mu su pa de chakri khaine khaim su phan na khaine hi to wa su ga pan je tak je ke pa IS officer mai IPS officer an man je ma mani malang sting hai ma to han phia batabok 2023 o haino hai chakri by job ni bisingo tamno kaise chus khaine hnei singjak pro hinke 1 second pan 1 sok ya karei direct no sawi rakha YouTube no khaina hnei bayap song 1 sok nai di ekdin salsawo chakri ni bagei hal hal ungui tongnai borok tini chakri no side rogoi YouTube no khaina hnei gosai tongo tabuk job money thang ka cái job money cái sao nó play cái ông hay xin này YouTube or job cái này YouTube tay ở kuno saya direct YouTube saya tamo kubu ni de YouTube amsung no derangman phadi bayap song taboke tei khoroksa borok no sungui nyalinai bo hingke YouTube by job ni bisingo tamno chus khai o borok ungkha belai keno popular singer ni bisingtei bini kaisa YouTube channel betongo
YouTube channel ni mungke FM Bro bono ang Instagram tui text khai singkha dada nono ang question khainai YouTube by job ni bisingo nung je kono kaisa choose ma khainai hinke tamono choose khainai please reply hinai bayab song bo bhaino ang je bono text khaimano nu khamator no kono wanso ya karai direct no YouTube hini suirogo bayab song norok bo FM Bro no follow khlai tongkan ke norok bo saiman nai ageo bo chakri ni bagai ayang uyang guri gei satong no satong hinja watai hinja karai fire service rok bo suljagai tongmani phiaba tini hinke bo hainong da Shankar haikeno chakri no side rogoi YouTube hini no go sewi nao tei khoroksa belaikene popular actress Kusum Reang hinke norok jotono sinibaina bonoba ang singkha bo haino YouTube hini no sawo aboni pore haino hai tei khoroksa Esther Debbarma to norok jotono sinani khaklayo bo ongkha khoroksa blogger bini YouTube channel ni subscriber ongkha 60,000 7 kebangkok bonoba ang singkha phiaba bo tam hini sa abuna to ang salia bono already videos namai rojak hinke o video go bo tam hini sa phadi abno chung joto pal khlai miliwi nai nelewano. Hello everyone, ang norong ni Esther Debbarma kakhlayo rong ano sinibai na hinay baksa keto sinia phanangi manna hingke Sanai Kokborok ano kaisa question claimani bo hingke ano sungo nung job da hamjak YouTube nei kaini ni bisingo kaisa choice khaidini sawmano hingke angke chajago YouTube hingkan rok sungi mano nung tangi YouTube chajak nei hingkang nong tabok sawi khana nang tangi YouTube chajak ang to blog bo khayo sana thangke blogger bo hinjago hayada nini daily life nung tama khaya bo phunugui tongi mano ke job hingke to do buri borok hayada hingke buri borok ni bagai mane future bo wanchu ke jang job khaini hini an husband khaitung ta hingke angke housewife ngai mami koto ka songai chawi blog khlai tongnai muchung aborang ni bagai adu kono mane buri borok bele hingke songsar naikola naw hayada bsabutei aboni bagai nogono tongai norok bai ani daily life ang share khaini muchung haini bagai tabu ang blog rok khai tongota future bo khaina thangnai hini wansugo hingke job rok hingke to nung amsuk time ri maya bsabutei bsai bsano hingke ni songsar rok naikol jaiga hainungai thangota nung fung aiken che thangai fungni 10 taw thani saring ni 4 taw phadi heda ya hani bangnya ang job sajagya ang tai ani kaisa nini memory sta nung sheman ni tamangi tongmani nung taklai phano nai mano ang to tabuk present ani je YouTube channel khumai 2 years ng tong kang 2 years ng tamo ngi tongmani rong an jotono nai tongme de bang ga phone ko tamsu video ko bangma share khai to nani ko ya nge YouTube rong nge to buibonu go amon bagai ni mane kaisa YouTube ni hapara hap kangge kaisa lukuni hamjak mungmano tai amti haida kaisa bkhabo tong thongmung phayo gatai se buri borok gaba ang job no sajagi ang YouTube no sajago hingke Sanai Kokborok khaklayo nini sungmung ri phirok mungma khana hanei jotono no hambai aboni pore haino hai tei khoroksa belaikene popular YouTuber a secret life there hinke norok jotono saimanna bonoba ang singkha nung YouTube by job ni bisingo je kono kaisa choose ma khane hinke tamono choose khaine hini singmani aboni bokok phirok murokha jodi nung YouTube khaige bini hamjak ma tei support man khanke se nung YouTube bo success engu jodi nung bini strike manai thangkan ke nini channel tini phanang eba khana phanang kamawi thangai mano honai bosawo ang bono singkha nung job no de choose khaika hanai singmani aboni bo reply rekha job hinkai kaisa lifetime chikor life khajak tongbla abagai abono no choose khayo hanai kaisa munijak emoji ni logo khlai horkha aboni poriwa jotoni sai last hinkai haini hai tei kaisa horpika jodi se rang ni kok sana thangkan ke YouTube no best hanai. Hello guys, abo hingke ani YouTube income abo jotoi 3 mas ni ojaka joto sponsor ho hingke nor nuge makhana abo joto ani YouTube ni income tabuk amobai kaisa buskang joro mungsa se painai hingke nor bo je YouTube khane musane khaidi onek rang tong YouTube amsuno ko bayab song ang tei bekwang ma YouTube ni ha pharok ketal phai ha phainai rono bosungkha borok hingke confuse ungjagai tongo YouTube no de choose khaima cha eba job no de choose khaima cha hanai tamni hinke borok YouTube rogo rang ro waisa phanang manya khuni bagai phanang borok confuse ungi mano tei kwbangma YouTuber kotor no bosingkha phiaba borok reply rei manliya angbo loge si videos namai paima ba norok no dakbek teno video rona hanai bayab song tabok norok singnai nungkhe tamono choose khai hanai ani wan sokmani hinke nung nini chakri bikri pora business rono yakare YouTube khaine hanai ta phaidi nung poretri bu YouTube khaimano nung chakri khlaitei bu YouTube khaimano nung business khlaitei bu YouTube khaimano jodi si future nini YouTube channel kotor ungi thangkan ke apro nung saksano decide khainai mano nung YouTube de tongnai na chakri de khlainai na nung business de khlainai abo nung nini saksakno nung wan sogoi nai mano tei kaisa kok bayab song angnor no peilao samani YouTube by job ni bisingo tamono choose khlainai hini singjaknai roni bisingo already chakri khlaitei bo YouTube khlaiei tongnai rok tongo hnei hinke o YouTuber sabo abno norok Simon Khan ke
comment section no sanani tapok di tei je o video no snam thanio ano help khainer no bo jotono belai belai ken hambai bayap song o youtuber ni channel ni link tei je ang video clip use khaimani o original video clip ni link bo tola description no norok nugui manai norok nainam chuke check out khainai mano tei ani saksalai okra chakra jotono norok no koinai norok youtuber ngnamu chugui tongkhan ke tapok ni youtube channel clock di tei lotus 365 no norok thngnamu chugui tongkhan ke aboni link comment section no pin khlai rojak abno download khlai thungnan tapok di fighting ke next video haini malai bisnai